Hello hello November 22 zinglei thawngchimnak zahan zan Chinram chungah cangmi thawngpang pawl update khawh kan i zuam lai i tuzing zingka cang tharmi thawngpang tete kahdohnak kong ka van chim ṭhan lai. Falam kong siseh, Hakha SAC ralhrang tha zong kong siseh, Falam zeidah an dirhmun, Mindat le zeidah an dirhmun timi le Thantlang zeidah an dirhmun timi kha kan theih khawh tawk in update tlawmpal kan van tuah lai. Thawngpang chung kan luh hlan ah kan YouTube channel subscribe, like, share rak kan philh piak hlah u. Subscribe nan tuah ahcun nan phone ah thawngpang kan chimmi automatic a lut peng lai i nan zoh khawh peng ve lai timi kha hmasa bia chim ka van duh. Asiahcun Falam in kan thawk lai i zahan zan ah minung tampi nih Falam cu zahan zan zong lak khawh a si. An lak dih deng cang. Tlawmpal te lawng tang timi kha thawngpang an leng. Asinain zanzan live chung ka chim cang bantukin Falam khua chungah kahdohnak zahan zan tlai deuh hnu ah a dai. Thawngpang tuzing ah thar um lo. Kahdohnak zanzan tlai hnu ah a dai i thawngpang thar a van um lo. Cun Falam khuapi zong an lak rih lo. Cun fawi tein ca van dih lai lo timi zong kha ka chim kho i mipi sinah chim ka duhmi a si. Cun Falam ah kahdohnak ah vanlawng nih bom a thlak caan ah khin zei ka ti lai zan a si ahcun arfi le thlapa pawl nih a khuh i minung kan lang kho lo i mipi ralkap pawl kan lang kho lo i Vanlawng nih a duh ning i bom a kan thlak kho lo timi kha Falam lei nih thawng an chim i Pathian a kan umpi ko, kan dirkam ko tiin mipi sinah thanhnak an tuah. Chun zongah chumui ti pawl ah a zaam i nikhua chia caah ṭhaṭhi in vanlawng rianṭuan kho lo i mipi a kan hmu kho lo caah vanlawng nih a duh ning in Falam khua chungah rianṭuan kho lo i bom a thlak kho lo timi kha Falam lei hruaitu hna nih mipi sinah official tein thannak an tuah. Le Falam kong he pehtlai ka chim khomi cu atu tiang ahcun kahdohnak um rih lo. Zahan zan kha kahdohnak a dai i tuzing tiang thawngpang a dai rih timi kha a ka chim khomi siseh law Falam zong an lak rih lo timi kha ka van chim khomi a si. Cun Falam CNO nih Chin Brotherhood lei CNDF hruaitu hna CNO nih thawngthanhnak an tuah. An thawngthanhmi cu zeidah a si tiah cun CNA, CNF nih Falam kan kah lio ah caan ṭha i lak i Falam peng cheukhat Nguan, Ngawn ti kho lo mei, Ngawn, Ngawn khua ti pawl Falam peng cheukhat ah mipi an hlen hna i Chinland Council ah i fon ding in an lem hna tiah thawngpang a leng. Mah bantuk thawngpang kha a um lo. Rianherh te pawl an kalmi le an umnak hmunhma pawl a si caah an va um an va veimi kha si. Khua khua khat an phak tikah atu lio ah Chinland Council zeitluk in dah min kan chiat khawh lai i kan hrawh khawh lai timi kha na timi si caah CNA nih mipi hlen i mipi sawmnak an va tuah hna vei timi kha thawngpang dik a si lo. Rian herh dang tu ah an kal an vaihmi a si timi kha Falam peng ah Chinland Council ralkap pawl nih mipi hlen in Falam peng mipi a lung a rualmi hrawh le Falam peng mipi pakhat le pakhat i fuatter ding in mi hrokhrawl Damia CNA nih rian an ṭuan cuahmah tiin Falam lei nih cathanh an chuah. CNO nih thawngpang dik lo an si. CNA mi hrokhrawl zong si lo i Damia zong si lo. Mi hrokhrawl a simi le Damia simi cu atu i AA kuttang ah ummi pawl AA sal pawl kan si tim ka chim ka vun duh. Ka chim cang bantuk i anmah an holh lo ahcun kan holh ve la lo ka ti i anmah nih Damia mi hrokhrawl CNA Chinland Council an ti caah Damia le mi hrokhrawl cu zei hriamtlai phu cu dah an si timi cu keimah chim hau lo mipi nih nan theih in hngal dingmi a si. Mihrokhrawl le Chinram a zuarmi le Chin mipi nunnak a latu Chinram miphun dang sinah a zuartu cu zei phu dah an si timi cu mipi nih kanmah nakin nan theih dingmi a si i cathanh an chuah ṭhan i CNA mihrokhrawl le Damia pawl nih Falam mipi a kan buaiter. Bawiter a kan timi a kan hlen thluahmah tiin thawng an thanmi zong kha lih a si timi ka chim ka van duh. Le CNA nih mah tu kha an tuah lo. Chinland Council ahcun a fuan ding cu hlan ah pengtlang kip in Chinland Council ah kan hriamtlai phu a tel meeting sawmnak an tuah cang. An a fuan i atu ah an kalṭi ko hna. A thar in vei le vei timi khi a um lo. Ca mipi thing kha harnak pek le buainak tuah kha CNA nih aa timmi si lo. Zeitindah ka ven hna lai i ka dirkamh hna lai timi tu kha Chinland Council le Chinland Council ralkap nih an i timmi si. Cucaah CNO lei nih cathanh an chuahmi CNA Damia pawl le mihrokhrol pawl nih Falam mipi, Falam peng mipi buaiter a kan tim i harnak kan pek cuahmah, an chok cuahmah, an vak cuahmah timi kha thawngpang dik lo a si timi kha tuzaan fianter chih ka van duh. Amah chimmi kha cu zei pipa khi a si lo i ra zum duh hlah u law list statement pawl kha a si ko ee timi kha tuzaan chim chih ka van duh i a si ahcun Thantlang zong tilim operation zong tampi chim awk um ko nain chim lo a van ṭha rih. Kahdohnak kalpi cuahmah a si, fak chinchin. Mipi thlacam nih ra cam ko. Nan tuah khomi thil nih ra tuah rih ko timi tu kha ka chim kho siseh law Thantlang an dai hrimhrim lo. Kahdohnak pehzulh cungah a si ko timi kha ka van chim khomi an si. Mindat lei zong kahdohnak pehzulh a si, a fak chinchin. Mindat cu an ngol hrimhrim lo. Kahdohnak fak chinchin ko bom nih a ṭhuat tuk hna timi kha ka chim khom siseh law AA le Brotherhood nih cheukhat kan lak cang timi kong pehtlaih kim nih thawngfiang zeihmanh ka thei lo. A ruang cu Kala Mindat lei thawngpang he ka hlat lem lo caah kahdohnak cu kalpi a si timi lawng ka theih i AA le Brotherhood nih SSC ralhrang hmun zakhat chung 60 kan lak cang timi kong he pehtlai in keimah nih cun ka theimi um lo timi kha kan let khomi hna seh. Ka thei lo cu ka thei lo bantuk in ka chim la lo ka ti bantuk in khan ka thei lo chim lo a si. Cu lawng si loin Hakha ah SSC ralhrang thazaang van i chap ngai. Palek he ralhrang ralkap he an pahnih in an i chap ngai. Asinain kan thazaang der awk si lo i kan thinphan awk a si lo. Chinram ah Chin mipi Chinland Council ralkap caah hriamnam a kan phurtu le thilri cawk hau lo tein a kan phurtu a kan petu ding an si timi tu kha kan lung ah um seh law te mipi lungrethei le buai ding pakhat hmanh kan ngei lo. Chinland Council nih a herh ning rian ṭuan cuahmah ko i hmai a fong cuahmah ko. Kan thazaang der hlah seh, kan rian cio tu kha ṭuan hna usih law tangka thawn nih tangka thawn hna usih law thlacam nih thlacam hna usih, lamkip hmunkip in rian ṭuan cio hna usih, rian ṭuan ṭi cio hna usih timi kha sawm ṭhan ka van i duh hna i tuzing ah Falam kong siseh, Hakha kong siseh, Thantlang kong, Mindat kong ka van chim kho cun mah vial siseh law update thar um sile van chim ṭhan le van update khawh ṭhan kaa zuam te lai. Ka lawm.